Premià de Dalt va rebre la visita divendres passat d'una delegació del poble murcià de Cejín, municipi agermanat amb el nostre poble. El grup el formaven unes 100 persones grans, amb una representació del seu ajuntament, amb el seu alcalde, Jero Moya. Los muchísimos cejineros que tienen raíces aquí, en premiada de Edad, en Premier de Mar y en Mataró, los tres pueblos hermanos de Cejín, pues tenían muchas ganas de venir, ¿no? Y, y era una deuda que teníamos con ellos, a través de la concejalía de, de mujeres y personas mayores, pues articulamos este viaje y la verdad es que la respuesta ha sido fabulosa. Eh, bueno, dos autobuses, pero porque, porque hemos tenido que cortar, porque si no nos hubiéramos traído a medio pueblo, ¿no?, eh, que tiene raíces aquí, y, y la verdad es que muy contentos, muy contentos, era un, una visita obligada, un intercambio, y sobre todo unir esos lazos eh, que tenemos, estos tres municipios con, con Cejín. El motiu de la visita respon a les arrels familiars de força veïns del barri del Remei i de Sant Natió amb el poble murcià, lloc d'origen de molts d'ells. L'Ajuntament de Premià de Dalt va organitzar una visita patrimonial pel poble. Així, es van visitar el Santuari de la Mare Déu de la Sisa, on mossèn Ramon Roca els va fer una acollida. La parròquia de Sant Pere, la Casa del Terçó, l'antic Ajuntament i diversos carrers emblemàtics del nucli antic. Es emocionante ver mucha gente del pueblo, de, de Premiada la originaria de Cejín, que bueno, se emociona viendo personas, amigos, familiares, que igual hacía mucho tiempo, muchos años, que no, que no veía. Y gracias a, a esta expedición, pues bueno siempre cuando vamos a Cejín nos tratan de maravilla y esperamos estar a la altura. Y bueno, hemos hecho una pequeña ruta por el pueblo para mostrarles el santuario de la Cisa, eh, la, la iglesia de San Pedro, el antiguo ayuntamiento. L'acte final va tenir lloc al barri del Remei, on es va fer un berenar de comiat que va comptar amb la col·laboració de la seva associació de veïns.